Naarami ti Team Sierra Igorota iti Baguio City ang magunod, iti umuna a pwesto iti medal tally, iti Philippine Kettlebell Open sa Pasig City. Kalpasan ang makiyawid da iti 10 a medalya. Daytoy ti report. Naragsak ti pangawak ni Jimson Totanes iti Philippine Kettlebell Open sa Pasig City Novice Division Male Category. Baligi ang naragpat na iti first place iti 16 kg long cycle, kan first place iti 16 kg military snatch. With 286 reps for the military snatch. Kasat na muna si Jay record na 286. Bakit mahina yung audio? Kanina. Tika teammate na aninoy kaingkoy, second placer mat iti 16 kg long cycle, kan second placer iti 16 kg snatch. Bayat a third placer ni Moy Sampio Quinto iti 16 kg long cycle, kan fourth placer ni Marty Gakutan iti kapada a kategorya. Iti novice division female, naala ni April Lupega iti third place, iti 8 kg snatch, kan fourth place iti 8 kg military snatch. Bayat a fourth placer mat ni Ira Chan iti 8 kg snatch. Iti mat amateur division male category, nagunod ni Coach Alvin Huerba ti second place, iti 24 kg snatch. Bayat a second placer, iti 16 kg snatch amateur division, female ni Kay Huerba. Baligimot ang nayawid ni Raymond Larroco ti first place 16 kg long cycle, kan first place 16 kg snatch iti online event. Ti Team Sierra ti kaadwan iti medalya iti medal tally iti kompetisyon a pinasatan ti 10 katalo a bunggoy. Adan daytoy iti 10 a medalya, abukbuklen iti 4 a gold, 4 a silver, kan 2 a bronze. Managsakan mati mangidadaulo iti Team Sierra kadagiti amin a simuporta iti daytoy a panagbaligida. Ti kompetisyon ket pinasatan dagiti kettlebell athlete manipud Baguio, Manila ken Mindanao iti Pilipinas, karaman dagiti bunggoy manipud Singapore, Malaysia, Taiwan ken dumapay.